Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang insya Allah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tempat yang insya Allah menjadikan kita tambah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambah dekat dengan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tempat yang mana dibacakan di sini salawat kepada baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita tahu bagaimana keutamaan-keutamaan orang nang bersalawat kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin yang dikarang oleh Al-Imam As-Samarqandi tentang hadis-hadis Sayyidil Mursalin, di situ diterangkan ada suatu hadis yang mana hadis ini dari Muhammad bin Abdurrahman, salah seorang daripada tabi'in, daripada sahabat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ disebutkan, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda. Napa jar Nabi? "Ma minkum ahadun," tidaklah di antara kalian seorang pun, "sallama alayya," salam kepadaku, salawat kepadaku, "idza muttu," apabila aku meninggal, jar Nabi. Jadi amunnya Nabi sudah meninggal, lalu ada orang nang salawat, ada orang nang salam, illa, kecuali, ja'ani Jibrilu, datanglah kepadaku malaikat Jibril, jar Nabi. Jadi amun kita salawat dan salam, malaikat Jibril datang kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dikatakan oleh malaikat Jibril kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad? Faqala Jibrilu, berkatalah malaikat Jibril, "Ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad, hadza fulan bin fulan." Ini nah si fulan bin fulan, disambat ngaran kita kalau kita salawat dan salam kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuqri'ukas salam, telah menyampaikan salam kepadamu, telah bersolawat kepadamu. Lalu apa dijawab oleh Nabi kita, Nabi Muhammad? Fa aqul, maka aku akan mengatakan, jar Nabi, wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi mun kita solawat, mun kita salam kepada Nabi Muhammad, maka kita ini, solawat kita, salam kita disampaikan oleh malaikat Jibril kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngaran kita disambat. Ha, makanya itunya untungnya orang nang solawat dan salam kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbah, insya Allah ya kala, berkat solawat kepada Nabi, berkat salam kepada Nabi, Nabi ingat lawan kita seberataan. Sehingga kena kita dapat syafaatnya Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang kita harapakan, kita hadir di majlis-majlis seperti ini. Kita hadir di pengajian-pengajian seperti ini, tidak lain tidak bukan untuk apa? Supaya nanti di hari kiamat kita dapat syafaatnya Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di hari itu kadada pian yang kawa menolongi. Nabi manapun kadada yang kawanya menolongi. Nafsi-nafsi, serongan-serongan, kecuali Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita aja nang mau menolongi, "Ana laha, ana laha, ana laha," jar Nabi kita Nabi Muhammad. "Aku yang akan memberikan syafaat," kata Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya urang nang pasti dapat syafaat daripada Nabi Muhammad, napa? "Man aktsarukum alayya salatan," jar Nabi. Urang nang banyak bersolawat kepada Nabi, wajabat syafaati, jar Nabi. Wajib urang itu dapat syafaatku, ujar Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, masya Allah. Jadi untung kita seberataan masih dibarikan oleh Allah Ta'ala taufik dan hidayah, kita hadir di majlis-majlis sholawat, hadir di majlis-majlis ilmu, hadir di majlis-majlis maulid, semata-mata menjunjung tinggi Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, alhamdulillah pulang kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk belajar daripada syariat, belajar daripada tentang bagaimana ibadah yang benar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diajarkan oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di sini masih kita membahas tentang banyu. Karena jar ulun napa, kita ini sembahyang itu wajib suci. Suci daripada hadas besar ataupun suci daripada hadas kecil. Hadas besar yang mewajibkan mandi, hadas kecil yang mewajibkan baudu. Jadi munnya balum mandi wajib lagi, kada sah sumbahyangnya mun balum mandi. Munnya wajib baudu, balum baudu sumbahyang, kada sah sumbahyangnya. Nah, dan mandi wajib lawan sembahyang apa, lawan baudu itu pakai banyu, dan banyunya kada sembarangan. Harus banyu yang suci mensucikan. Jadi banyu itu ada empat. Ada banyu nang suci mensucikan, dan ketika kita gunakan tu kada makruh. Ada jua banyu itu suci mensucikan, tapi kalau kita pakai makruh. Ada jua banyu yang suci aja, tapi kada kawa mensucikan. Ada jua yang terakhir, banyu itu najis. Mun najis tu lah dipakai kada kawa, dipakai segan baudu, apa, mandi wajib kada kawa jua. Segan diminum kada kawa, apalagi segan napa, mandi wajib atau baudu kada kawa, karena itu banyunya najis. Nah, satu-satu kita bahas. Masalah banyu suci mensucikan sudah kita bahas. Lah, artinya yang kawa segan dipakai baudu itu adalah banyu yang suci mensucikan. Tapi ada jua banyu itu suci mensucikan, tapi kalau kita gunakan makruh. Makruh itu apa? Kalau kita gawi, kita kada dapat napa-napa. Badosa kada, bapahala kada kalau kita gawi. Tapi kalau kita tinggalkan, kita kada mau menggawi itu, maka kita akan dapat pahala. Asal napa? Pian tahu bahwasanya itu makruh. Lalu pian tinggalakan, dapat pahala pian. Tapi mun pian tinggalakan, tapi pian ni kadada niat meninggalakan makruh, kadada, kada dapat pahala pian. Contoh misalkan, ada yang memadahakan bahwasanya lah, makan sesuatu yang bau itu makruh. Contohnya aja makan jaring. Makan jaring tu makruh. Lalu pian ditawari jaring. Kada mau makan pian. Kenapa pian kada mau makan? Oh, karena makruh, aku kada handak, makruh pang. Dapat pahala pian, pahala pian meninggalakan makruh. Tapi kalau misalkan makan jaring, oh kada aku jar. Kenapa? Kada katuju. Bukan alasan makruh kada, dasar kada katuju. Nah, maka itu napa? Maka itu kada dapat pahala, pahala makruh. Sama misalkan ada yang berpendapat bahwasanya berokok itu makruh. Kenapa pian kada berokok? Anu jar ulun takutan penyakit dan segala macam. Nah, apa dapatlah pahala makruhnya? Kada. Ada nang seikung, kenapa kada berokok? Makruh jar misalkan. Kada handak jar. Oh, berarti pian dapat pahala. Nah, jadi banyu nang kita handak pakai nih segan baudu, banyu nang handak kita pakai segan mandi, itu ada jua banyu itu makruh. Tapi wudu pian sah, mandi wajib pian sah, bebasuh, maaf-maaf, bahera, bekamih sah, kawa. Tapi napa? Tapi makruh hukumnya. Nah, napa-napa semalam ya kalo ada sudah sebagian kita bahas. Semalam jar sidin daripada banyu-banyu nang makruh itu ya kalo banyu nang panas banar. Banyu hanyar menggurak pian bawa baudu. Pian bawa mandi wajib. Bah, takuriak. Nah, makruh tuh. Lah, makruh tuh hukumnya, kada haram lah, makruh, tapi ya menyandang. Ya kalau, nah, makruh, makanya sangat lah, sangat tuh kan berarti lah panas banar, sangat hangat jar. Nah, imbah tu pulang ada jua air yang sangat sejuk, dingin banar banyunya. Lah, es batu. Lah, pian pakai baudu. Nah, itu makruh jua. Umbah tu pulang yang ketiga, air nang terjamur. Air nang terjamur, ya kalau pada negeri yang sangat hangat, maka sebab makruh memakai air yang sangat hangat dan air yang sangat sejuk itu karena memberi kesakitan pada badan. Kenapa jadi banyu nang panas banar, banyu nang dingin banar, banyu yang panas gara-gara tejamur itu jadi makruh? Karena tadi maulah awak kita ni sakit-sakit. Bah, pian banyu panas pian bawa baudu, tiapa kada sakit? Banyu nang dingin banar pian bawa baudu, harinya dingin pulang. Nah, lain misalkan ya kalo banyunya nih dingin, tapi harinya panas menggantang. Kada papa ngitu, kada makruh. Malah nyaman ya kalo. Sejuk misalkan. Nah, inya kan nang jadi sebab dimakruhkan tu karena napa? Karena maulah sakit badan. Lah, amunnya kada maulah sakit badan, ya kada papa, kada makruh. Nah, umbah tu pulang, dan tiada makruh memakai air yang agahar. Nah, napa ta agahar? Agahar itu sedang sekalinya. Jadi kalau kita memakai banyu nang sedang, napanya, hangatnya dan sejuknya. Ya urang tu napa, hangat nih, hangat-hangat napa? Apa? Kuku napa? Pacul kuku apa? Ah, hangat-hangat kuku, pacul kuku ya. Nah, hangat-hangat kuku, nah, kan minum ja nyaman ya kalo, munnya minum hangat-hangat kuku. Nah, bawa baudu, harinya dingin, mah nyaman banar. Lah, mandi wajib hangat-hangat kuku ya kalo, jam 3 subuh ya kah. Nah, nyaman banar ya kah. Paling dicelengi mintuha, apa aja mintuha nih. Nah, itu. Jadi, umbah tu pulang air yang agahar hangatnya dan sejuknya. Dan sebab makruh memakai air yang terjamur itu karena kata tobib. Nah, karena kata tobib, tobib itu siapa? Dokter, ya kalo. Karena ujar dokter bahwa ia mempusakai sopak, sopak ya. Nah, sopak itu penyakit napa? Penyakit belang, penyakit celak, ya kah? Nah, jadi kena kulit tu kena nah putih hirang, putih hirang. Lah, nah, sebagian urang himung, ah, baputih jar. Tangan haram panau wara sakalinya. Lah, atau babelang nah putih hirang mana bagus, ya kah? Nah, lah. Itu nang jadi kita tu kada bulih memakai banyu nang terjemur, ya lah, banyu nang tejamur. Tapi banyu tejamur itu wadah kita kadada pang. Lah, kalau pian bisi banyu tejamur, pakai aja, kada apa-apa. Makruh kah? Kada. Soalnya kena ada syarat makruhnya banyu yang tejamur digunakan kalau kita ni berada di negeri yang sangat panas. Di mana itu? Di Mekah, di Hadramaut, di Mesir. Nah, mungkin di situ makruh. Tapi kalau nang di daerah sini kan, nah, karena syaratnya itu ada kita. Nah, maka air yang terjemur itu jar sidin jadi makruh memakai dia dengan empat syarat, ya kalo. Jadi air yang terjamur itu jadi makruh memakai dia dengan empat syarat. Pertama, jika air itu terjemur pada negeri yang sangat hangat. Nah, daerah yang anu nih, nang tejamur tu panas banar seperti negeri Mekah. Karena Mekah ini, masya Allah, lah sampai nang 60 derajat, sampai nang 70 derajat tu nang kaya apa pian? Masya Allah. Tapi biar panas nang kaya itu, kadada pang urang ulun mendangar jara ka Makkah ya kadada, alhamdulillah. Nah, mudahan kita seberataan ke Makkah Al-Mukarramah, Madinah, apa, Al-Munawwarah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kedua, jika ada air itu terjemur di dalam bejana yang kena tukul, seperti besi atau tembaga atau barang sebagainya. Nah, syarat kedua pulang, banyu nang tejamur itu inya berada di dalam wadah yang wadahnya itu lah kena tukul, maksudnya nang apa, nang dicatuk urang tu nah. Lah, kaya tembaga ya kalo nang kawa dicatuk, kaya napa di sini tembaga, umbah tu napa ja sidin? Besi, timah, stainless atau apa segala macam, seng misalkan. Nah, jadi apa, di wadah-wadah yang terbuat dari itu. Tapi kalaunya lain daripada itu, nah, kaya misalkan, lain daripada bejana emas dan perak dan kayu dan batu dan tanah. Nah, jadi kalau nang wadahnya itu terbuat dari emas misalkan, dari perak misalkan, atau dari kayu, atau dari batu, atau dari tanah. Nah, ini bertambah wahini sebuting plastik ya kalo. Nah, karena banyak kita makainya wadah plastik. Nah, jadi napa kada makruh. Nah, tapi ingat, nah, wadah kita biar terjamur lah dari besi, dari stainless, kan ada drum nang stainless gitu. Nah, tetap aja kada makruh. Kenapa? Karena kita ini berada di negeri nang kada sangat panas. Alhamdulillah, ya kan? Nikmat. Nah, umbah tu pulang syarat nang ketiga, nang air tejamur tadi makruh dipakai. Jika ada air itu terpakai pada badan manusia. Nah, jadi amun terpakainya di awak manusia. Jikalau pada memandikan mayit, nah, artinya walaupun memandiakan mayit. Pian nih memandii mayit, tapi pakai banyu nang tejamur nih. Di Mekah misalnya pian, pian di Mekah nih. Ada banyu tejamur, kan makruh nih kita memakai. Ada orang meninggal, hai kubui aja sudah ya. Ini mati jua. Tetap kada boleh, bukannya kada boleh sih, tetap makruh. Lebih baik dihindari, lebih baik ditinggalakan. Karena manusia jua ya kalo, walaupun mati ya manusia. Nah, itu. Ya, itu deh. Kadang-kadang merasa aja mayit nih ya kalo. Nah. Ya, namun yang kagancangan menggusuk tuh bisa dijapainya ya kalo. Kalau masalah memandii mayit nih ulun ingat kisah Oyoh bakisah lawan ulun. Jadi Oyoh nih lah ada urangnya, jadi kita kada menggibah ya kalo urangnya ada. Jadi sidin nih Oyoh nih praktek napa memandii mayit oleh arwah Guru Qori. Hanya kan macam-macam ya urang memandii mayit ini nang dimandii ya kalo. Ada nang urang bangun sorongan, ada nang urang matanya babincalak, macam-macam. Jadi jar Oyoh bakisah waktu itu memandiinya di kamar. Ini curiga sudah nih, napa memandii di kamar? Biasanya orang memandii di tengah rumah kah atau napa di luar kah? Ini di kamar. Curiga sudah Oyoh nih. Jadi masuk aja, disuruh peguruan masuk, masuk jar, masuk aja sidin. Jadi pas masuk ya, napa? Bangunkan. Jadi kakawanan nang lain bukahan, Oyoh kada kawa buka. Kaya apa lagi? Masya Allah, pengalaman sidin ya kalo. Nah, jadi itu. Nah, tapi kan orang pemandian tuh biasanya ada bacaannya supaya nang lah guring pulang. Nah, itu tadi. Ha, manakib sidin, terbaca manakib sidin kita di sini ya kalo. Nah. Allah. Nah, umbah tu pulang. Jadi walaupun itu memandii mayit ya kalo, kada boleh jua pakai banyu nang makruh tadi. Atau kuda lah, atau terpakai pada yang supak sekalipun. Nah, kuda dimandii misalkan, nah kada boleh jua, kasihan kuda. Atau sudah kena belang jua, kena penyakit itu jua, biar aja. Nah, tetap kada boleh jua lah. Bukannya kada boleh sih, makruh. Artinya dihindari. Keempat, jika terpakai yang terjemur pada ketika hangatnya jua. Nah, jadi makruh itu amun dasar panas. Banyunya tu tejamur lawan inya pas panas-panasnya, di situ makruhnya. Biar tejamur tapi dingin sudah, kada masalah. Dingin jua sudah. Biar bakas tejamur tapi sudah dingin, ampih makruhnya, kada makruh lagi. Nah, itulah syarat-syaratnya. Jadi salah satu syaratnya itu kadada, berarti kada makruh. Amun syaratnya itu ada keempatnya, makruh berarti. Adapun jika terpakai ia pada ketika hangatnya, tetapi terpakai pada membasuh kain atau barang sebagainya, maka tiadalah makruh memakai dia. Nah, amunnya banyu nang tejamur tadi panas, panas banar, sesuai ja syaratnya, tapi nang pian pakai membasuh ni kada segan membasuh manusia, kada segan membasuh pian sorong, kada segan bebasuh baju misalkan. Ha, betetapas misalkan, basuh piring misalkan, pokoknya lain untuk manusia, awak manusia atau hewan kada, segan pakaian atau napa, piring dan segala macam, nah itu kada masalah. Lah, itu kada makruh jar sidin. Nah, umbah tu pulang dan demikian lagi makruh memakai air yang dimurkai atas kaum yang lampaui dia, ya kah? Nah, artinya makruh jar memakai banyu yang dimurkai kaum-kaum yang melampaui batas, kaum-kaum yang durhaka kepada Allah, memakai banyu tanah mereka, maka dimakruhkan. Ha, Masya Allah. Banyu telah sing bagusan, banyu lah sing bersihan, gara-gara daerah nang banyu ngitu maulah Allah Ta'ala murka. Akhirnya napa? Banyunya te makruh dipakai segan baudu, segan mandi wajib. Nah, makanya artinya napa? Lah, al-bala ya'um, nah, itu. Bala itu menyebar sampai ke banyu-banyu tadi makruhakan dipakai. Nah, itu makanya lah kita lah disuruh bekakawanan itu, bekumpul itu, beparak itu lawan urang soleh. Soalnya kalau kita bekumpul lawan urang soleh, insya Allah lah tetarik jua. Lah, tetarik jua, teumpat jua, tekumpul jua. Nah. Nah, umbah tu pulang, napa lagi? Dan makruh pula memakai tanahnya. Jadi kada banyunya aja nang dipakai makruh, tanahnya pun makruh jua ketika dipakai, ya kalo, makruh jua lah tanahnya nih. Akan tayamum, nah dipakainya tanah ya otomatis segan tayamum. Yaitu air negeri kaum Samud. Nah, negeri kaum Samud, ya kalo. Nah, Nabi siapa ta? Nabi Soleh kah kaum Samud? Dan air negeri kaum Itu air yang tempat diracuni kan. Ya, di situ Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka jadilah jumlah air yang makruh memakai dia itu delapan perkara. Nah, jadi ada delapan perkara air-air yang amun kita pakai itu hukumnya makruh, ya kah? Nah, jadi diusahakan aja ya kalo, jangan sampai kita menggawi nang makruh sekalipun. Soalnya ada orang-orang soleh itu lah, inya menjauhi banar daripada nang makruh-makruh tu, menjauhi banar. Sampai ada seorang lah habib, seorang sayyid lah, zaman bahari lah, aku jar sidin, bepikir handak menggawi makruh tah kadada. Bepikir handak menggawi makruh tah kadada, apalagi menggawi makruh. Maginnya ai bepikir menggawi haram, maginnya ai. Apalagi apa, tegawi nang haram. Tepikir aja nih handak menggawi nang makruh itu kada. Nah, kalau kada salah lah, itu adalah Al Habib Abu Bakar Al Adani bin Al Habib Abdullah Al Idrus Al Akbar. Nah, jadi itu orang-orang soleh, orang-orang sufiah itu, mereka tepikir menggawi makruh aja kada, apalagi menggawi, tepikir aja kadada. Nah, masya Allah, karena nang digawi itu sunnah, wajib, sunnah, wajib, sunnah, wajib. Nah, itu. Dan air mustakmal itu yaitu, wallah subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Kena pulang kita lanjut, kita bahas air mustakmal. Air mustakmal itu ya air nang sudah dipakai. Nah, itu kena kita bahas lah, sampai sini dulu lah. Nah, jadi mudah-mudahan apa yang kita baca ini ada manfaatnya, apa yang kita pelajari ada manfaatnya, dan mudah-mudahan kita disenangi oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kita bersolawat kepada sidin, lawan kita belajar lawan ilmu-ilmu yang diajarkan oleh sidin. على هذه النية ولكن صالح وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم انفعنا بما علمتنا، آمين، وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. تقبل الله.